Uzakuremember Hayi. boy. Inamba. Hey, hey. What's up? Isambane. Ya, zokhuluma engikwenza ngezenzo manje. Yo, Wala wena. eyo inamba ethithi inxeba leguluva iguluva leguluva luba selubela ukufa namba wamnandi ungikhumbuza iy'nsuku zakudala namba uphutshelwe ngesigubhu esisusa amaphepha endofaya inamba ethithi inxeba leguluva iguluva leguluva luba selubela ukufa namba wamnandi ungikhumbuza iy'nsuku zakudala namba uphutshelwe ngesigubhu esisusa amaphepha endofaya. Inamba ejayivisa ihumusha kube ngathi libona iphuthununu udlala amasigebengu umgqomo oxosha kuwona umgulukudu rapha gugela emgaqweni ngiyofela emaweni sona esafunda embhalweni okwakho kesifake ethuneni khokhela amarobhi igoni miholele hodoba kwisijokojoko sandoda esagojela ababetosa khogela amabhosi ijoni gobhetha kogosa muthokothoko kankotha liyakugojela igwala ugoma khaxa sikhuzuka sigcwalisa isaka uthinta inanda suka lahlalisa impatha sijika isiyalwa bulala abakinye imambu ungabiki ishaya thuka nabadisa inkakha sigubhisa amahansolova besina beyibethele suku lungakamashi sithola sikankina bethembeka kukula abaphansi ngiyafa ngayifisa nginenembeza kuzuka amabhari mqoqo ungakumina ngisebenza. Eyo inamba ethithi inxeba leguluva iguluva leguluva luba selubela ukufa namba wamnandi ungikhumbuza iy'nsuku zakudala namba uphutshelwe ngesigubhu esisusa amaphepha endofaya inamba ethithi inxeba leguluva iguluva leguluva luba selubela ukufa namba wamnandi ungikhumbuza iy'nsuku zakudala namba uphutshelwe ngesigubhu esisusa amaphepha endofaya. Ngingqika nabo makruka ngididisa isithathu mayivuma sholomba labo liyathusa limpisi inamba zerut tsotsi yocela ingqakufa sithupha siyongena ngemuva 6 dasini nginishushisa kuqhuma inkinobho zethushi gazi liyophenduka isichotho ngibethe phakathi nempondo sikopho siyophiphidla ubuchopho kovala isigodi serod kamzami ziyomshaya ipike phezu komzimba ukufa kuchize nakasifogo bathi ngiphinde ngoba ukufa sekumdlile kruka kudabuka ivetvet mase ngiphezulu ihelmet ngixhuma ukhakhe ngebhayinethi ngimuve kubhodloka igasket namanje ngisaphehla udweshu sozinsimba unika inyevu ngidla ubushe negebeku ngidala ebume kumakwebevu sabheke ephatho kwembeke inkamba iqukethe usamdela zami ziyomshaya echense kwikuluva ikhuza uded kalvari nami ikuluva altari ngaqamba ukufa ntshibonke yamphela ithuna xobo zami zomketuka. Eyo inamba ethithi inxeba leguluva iguluva leguluva luba selubela ukufa namba wamnandi ungikhumbuza iy'nsuku zakudala namba uphutshelwe ngesigubhu esisusa amaphepha endofaya inamba ethithi inxeba leguluva iguluva leguluva luba selubela ukufa namba wamnandi ungikhumbuza iy'nsuku zakudala namba uphutshelwe ngesigubhu esisusa amaphepha endofaya inamba ethithi inxeba leguluva iguluva leguluva luba selubela ukufa namba wamnandi ungikhumbuza iy'nsuku zakudala namba uphutshelwe ngesigubhu esisusa amaphepha endofaya inamba ethithi inxeba leguluva iguluva leguluva luba selubela ukufa namba wamnandi ungikhumbuza iy'nsuku zakudala namba.